Hello everyone, welcome back again. The lesson of this script you are going to still continue study about the telling time 7. Telling time 7. The phrase or the topic of this script or of this video is talk about a quarter past. A quarter past. See? บ่าย15 นาทีบ่าย15 นาที On the right hand you can see บ่าย15 นาที right? On the left hand what time is it please? Is a quarter past 4. Is a quarter past 4 is different, but talk about the quarter. Are you ready? If you are ready, let us go and see our practice, make your understanding together. Let us go. Now the same, we talk about the timetable again. This is different from the before clip. Time เวลา former maybe something like a former the correct sound is a former เป็นทางการ less former บ่เป็นทางการ start from the number first this one 1:15 we read in numbers. Formal sentence it is a quarter past 1. It is a quarter past 1 in ลาวมันแม่น1 โมงปลาย15มันแม่น1 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 1:15 it is 1:15 in ลาวมันแม่น1 โมง15มันแม่น1 โมง15 Next in number 2:15 Formal sentence it is a quarter past 2. It is a quarter past 2. In ลาวมันแม่น2 โมงปลาย15มันแม่น2 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 2:15 it is 2:15 in ลาวมันแม่น2 โมง15มันแม่น2 โมง15 Next in number 3:15 Formal sentence it is a quarter past 3. It is a quarter past 3 in ลาวมันแม่น3 โมงปลาย15มันแม่น3 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 3:15 it is 3:15 in ลาวมันแม่น3 โมง15มันแม่น3 โมง15 Next in number 4:15 Formal sentence it is a quarter past 4. It is a quarter past 4 ลาวมันแม่น4 โมงปลาย15มันแม่น4 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 4:15 it is 4:15 in ลาวมันแม่น4 โมง15มันแม่น4 โมง15 like this. Next in number 5:15 Formal sentence it is a quarter past 5. It is a quarter past 5 in ลาวมันแม่น5 โมงปลาย15มันแม่น5 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 5:15 it is 5:15 in ลาวมันแม่น5 โมง15มันแม่น5 โมง15 right? Next 6:15 in number 6:15 Formal sentence it is a quarter past 6. It is a quarter past 6 in ลาวมันแม่น6 โมงปลาย15มันแม่น6 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 16 sorry it is a 6:15 it is a 6:15 in ลาวมันแม่น6 โมง15มันแม่น6 โมง15 Next in number 7:15 Formal sentence it is a quarter past 7. It is a quarter past 7 in ลาวมันแม่น7 โมงปลาย15มันแม่น7 โมงปลาย15 Last formal sentence it is 7:15 it is 7:15 in ลาวมันแม่น7 โมง15มันแม่น7 โมง15 Next 8:15 in number 8:15 in number
former sentence it is a quarter past 8 it is a quarter past 8 in ลาวมันแมน8 โมงไป15มันแมน8 โมงไป15 last former sentence it is 8:15 it is 8:15 in ลาวมันแมน8 โมง15มันแมน8 โมง15 next 9:15 in number 9:15 in number former sentence it is a quarter past 9 it is a quarter past 9 in ลาวมันแมน9 โมงไป15มันแมน9 โมงไป15 last former sentence it is 9:15 it is 9:15 in ลาวมันแมน9 โมง15มันแมน9 โมง15 next 10:15 10:15 in number 10:15 in number former sentence it is a quarter past 10 it is a quarter past 10 in ลาวมันแมน10 โมงไป15มันแมน10 โมงไป15 last former sentence it is 10:15 it is 10:15 in ลาวมันแมน10 โมง15มันแมน10 โมง15 next 11:15 in number 11:15 in number former sentence it is a quarter past 11 it is a quarter past 11 in ลาวมันแมน11 โมงไป15มันแมน11 โมงไป15 last former sentence it is 11:15 it is 11:15 in ลาวมันแมน11 โมง15มันแมน11 โมง15 next 12:15 in number 12:15 in number former sentence it is a quarter past 12 it is a quarter past 12 in ลาวมันแมน12 โมงไป15มันแมน12 โมงไป15 last former sentence it is 12:15 it is 12:15 in ลาวมันแมน12 โมง15มันแมน12 โมง15 next at other hours past at other hours past in ลาวเวลาอื่นๆแปลว่าปลายเวลาอื่นๆแปลว่าปลาย you can see the past is by you can see from the picture too next we used past for 1 minute to 30 minutes we use past for 1 minute to 30 minutes in ลาวพวกเขาใส่ปลาย1 นาที5 30 นาทีพวกเขาใส่ปลายแต่1 นาที5 30 นาที you can see from the picture right next finished so this video this clip and break here see you the next clip the next video thank you very much for all of you have to subscribe for all my videos on YouTube Facebook on Messenger on page and on WhatsApp that I have sent the link to you to encourage me create a new video create a new lesson and record the new video for you thank you again